Le conseil de gouvernement réuni jeudi, sous la présidence du chef du gouvernement Aziz Akhnouch, a approuvé le projet de décret relatif à la protection des travailleurs, du public et de l'environnement contre les rayonnements ionisants. Ce projet de décret s'inscrit dans le cadre de la mise en application des dispositions de la loi 142/12 relative à la sûreté et à la sécurité nucléaire et radiologique et à la création de l'Agence marocaine de sûreté et de sécurité nucléaire et radiologique. Le conseil de gouvernement a également adopté un deuxième projet de décret. Ce dernier porte sur la création d'un comité national pour le développement du numérique. Le but de celui-ci est d'établir un cadre de gouvernance qui contribue à finaliser la stratégie nationale de développement numérique, à suivre sa mise en œuvre et à assurer son efficacité et son efficience. Le troisième projet de décret porte sur la création d'un comité national de la transition numérique. En plus de ces trois projets de décret adoptés, un projet de loi relatif aux zones d'accélération industrielle a été approuvé lors de ce conseil de gouvernement. Le conseil de gouvernement a approuvé le projet de loi numéro 5623 abrogeant l'article 43 de la loi 1994 relative aux zones franches d'exportation, présenté par le ministre de l'Industrie et du Commerce, Riyad Mzour. Ce projet prend en considération les dispositions de l'article 3 de la loi cadre numéro 69/19 portant sur la réforme fiscale, ainsi que les dispositions de la loi numéro 22/03 formant la charte de l'investissement et ses textes d'application qui prévoient un système de soutien pour encourager l'investissement. Ce projet vise à abroger les dispositions de l'article 43 de la loi numéro 1994 qui stipule que les avantages accordés en vertu de cette loi sont exclusifs et ne peuvent être combinés avec d'autres avantages prévus par une autre loi en matière d'encouragement de l'investissement. Afin de dissiper toute ambiguïté à cet égard et de garantir la cohérence entre les textes juridiques en vigueur.